Sì, sì. Speremo che se fasa, se riproduca, Dio bono. Mi l'avevo dito, cioè, va su, specie proteta. No, va al coso, va che vende pesi, esato, un sacheto de quei dei pesi rosi, e... Come caso, via. Devi fare. Tanto se casa. Sì, sì. Intanto taglio tuto qua. Tapa. I nastri adesivi serve? Ghe n'emo tanti, ghe n'emo tantisimi. Sì, ma mi digo che sì, esato, ghe n'emo tanti, sì. Sì. Poi, issimissimi. Ok. Aleo. Chi che xe qua? Sardine. Che ha una zombie? Guarda. Sardine. Sardine. Poi che? Vai con le sardine. Beh, piutosto de niente. Vabè, sì, sì. Poi che. Rumore di passi. Rumore di passi? Vedi. Beh, questa la salvo.